Hei jingyatoh wa kani ka jingyarah placard yong ki association kiwa phær kiwa phær kiwa em hapoh Ri Lum Jaintia, kiwa em hapoh ka lama yong ka All Jaintia Commercial Vehicle Association. Ne ka sngi hadien ka meeting wa da yoh yalang da pynbait ya ne ka sngi toh u yarah ya kini ki placard ha ki stand kiwa phær kiwa phær kiwa em hapoh Ri Lum Jaintia, nadooh ka West Jaintia bad kamjooh leh hapoh East Jaintia. Ka jingthmu yong kani ka jingyarah placard yong i kamwa da yoo phi ya kini ki jingthoh toh u pynrem jur ya kani ka sorkar Meghalaya, ka sorkar MDA kawa leh beiñ ya i ki driver, ki nongmylla kiwa im ja poh na ka kam kamai kari. Kam pynkynmoo ya kini ki por kiwa da dep, kamwa yoo iwa toh ka pyrthai waroh kawi em ko pyrdi ka jingyaleh thma ya u COVID-19, kamjooh jia wa i leh ki nongkamai kari ha ka lockdown, ym yoh de u li kamai u li kajih kam ha ki por kiwa da dep. Bad pynsñiawsih chooh chooh i wa dang pyrkhat ya kini ki jingeh. Ka sorkar da pynku ko ya ka permit na ka 3000 cha ka 25000 bad 15000 kamtæ ter ter. Bad hawa pait i cha ka liang yong ka phniang kari nadooh ka petrol, diesel, ka jingku yong ka man ko palat. Wat wa kyrwuñ i cha kini da pyrchang i na ka liang yong ka All Jaintia chirup wa ki association kiwa phær kiwa phær u lai yaklam wa DTO bad kamjooh leh chaitai cha office yong ka transport bad da yoh i leh i chem wa Assistant Commissioner yong ka Transport Department bad wa sñiaw phyllaw tip toh wa kam kita ki bynta wa yooluti u yoh ki jingyarap ki pynsñiawthooh na ki. Da klam chi kiwa toh kani ka order wan ko neitai na Delhi. Bad ka jingkylli kawa mih ha kani ka khyllipmat yong kani ka sngi wa lada ka waroh kini ki jingemkam yong i kam ki driver u pyn e order bait neitai na Delhi. Chei wan u poi kari ko jait bru yong i lane ka i ka kam yong ka sorkar yong i u chong kitai da dem toh ka kamram ka yong ki u yarap ki ya i ki rit ki ria ki kup chiliang sem chiliang. Ha ka sorkar khamtam ha ka ri India ko man ka democracy ko ong i ka sorkar daw paidbah, yow paidbah, daw bynta paidbah. Nga ong chi phi wa toh i ki man i ki sorkar. Lada kita ki nongmihkhmat ki yong i ym yarap ki i, no u yarap ki i lane ya ki u yarap ki. Ka khubor ko lyngba kani ka khubor wanrah i pynrem jur i kani ka sorkar ko leh beiñ i ki rit ki ria. Bad heijooh i por leh wa dawa jur iwa ka sorkar toh u pynjrong ko lane u extend ko ya i por hei jingyatoh wa kani ka permit. To na ka liang ka yong i kam ka seng ki nongkamai kari wa ki tre kari ka Jowai Shillong Tourist Cab Association, i dap i da ka mynsiem ko sñiawkhia hawa da yoo i ka jingwym ap ka sorkar ya i. Hapoh ka chatri yong ka All Jaintia Commercial Vehicle yalai lang i nadooh kini ki bnai ko da dep, ko da kyrpad i, da buh i da ki jingthoh cha ka sorkar, khamtam iwa toh wa ka Transport Department wa u ap ko, wa u dam chwa ko pynkrehkaam ya kani ka permit mo, kawa da tip iwa u ong ki pynkrehkaam ya ka All India Tourist Permit. Hynrei i na ka liang ka seng, ki kari yong i toh ko kamai na Jaintia Hills cha Khasi Hills, mut hapoh ka state yong i. I kyrpad i ka sorkar wa toh lada man kat wa man leh wa pynneh chwa ka ya kani ka Lei State Tourist Permit. Ym kwah i u pynkrehkaam ki ya ka All India Tourist Permit. Wa toh i thaw thaw e lai hapoh Assam, chabar yong ka state yong i ym jooh lai. Sa iwi kawa ar leh toh ka jingrem dor. Kawi, hawa leh i ka Lei State Tourist Permit chong dor ka dooh 2900 e chisnem. Hynrei myntu wan ka sorkar kwah ko pynkrehkaam ya kani ka All India Tourist Permit, kawa ya ki AC, ki kari kiwa em AC chong dor ki hadooh 25000 chisnem, wa ki non AC chong dor ki 15000 tyngka chisnem. Katæ toh ka jingeh yong i kam ki tre wa ki nongyah kari kiwa em hapoh ka seng. Wa u khih i u pyndap i ki kot kari namo, u khih i wow pusa i ki khon ki kti ki yong i mo. Da yoo i sa kawi leh ha kini ki sngi ka jingku dor wa palat pud ka yong ka phniang nadooh petrol ka diesel. Katæ leh man ka ka jingeh kawa buh ya i. Sa kawi leh ha kani ka 30 tarik da kut i por yong ka sorkar wa u e lad ki iwa u renew i ki kot kari. Lada ym renew i da toh fine i. Tæ ka jingeh wa man i pyrdi kini ki lockdown, nadooh ka first lockdown hadooh ka second lockdown, hadooh man hadooh katni i chem jingeh i. Tæ i kyrpad i ka sorkar, kyrpad i ka Transport Department, kyrpad i ki bor ki halor waroh, u em kti, u ye pynbait ya ini, wa sñiawbha pynkrehkaam chwa ya kani ka Lei State Permit, kamwa i kwah i weng noh chwa ya katæ ka All India Tourist Permit. Wa kamjooh leh lada toh iwa hoi, sñiawbha pait ya ka jingku dor palat yong ka phniang wa buh jingeh i na kawi ka sngi cha kawi ka sngi. Da kini don ki kyntien, yooluti wa ka sorkar u ap ko ya i jingpynsñiaw yong i, i bru kiwa im bylla man ka sngi na kani ka kamai kari. Dooh itæ donhi, khublei chibun.